Black or red, Black for Africa, yellow for Shasha, red for Brazzaville. Waahika eishomero erya Kengyeya Primary School eryatwairwe gavumenti omu mwaka gw'enkumi ibiri na mushanju, nooyebuuza yaaba habaho abeebembezi ahabw'okuba riine abeegi abarikuhika abiri n'amakumi ataano okuruga omu kibiina kya nasare okuhika omu kya mushanju kandi riine ebyombeko bibiri ebirimu ebibiina bitaano n'ekizimbe kimwe kya ofiisi ekirikuhariiriza bamwe aha beegi kushomera ahansi y'emiti. Twine okushaasha kuhango kushanga ngu ebibiina bina nibishomera omunda y'emiti, enjura neegwa abaana abo bateerwa enjura oshanga nibabafuurira nibabataahisariza n'abandi omu kiraasi oshanga fyuca yaabo ereesoni ei baaba baateeraho bari abari omu kiraasi Egyo tibagishoma n'abaaba bari aheeru baaheza kufuna enjura nainga embeera z'ensi oshanga bataashoma. Kandi we hoona Milly Arinaitwe, omwe aha b'akakiiko k'eishomero eri, naayetomboitera gavumenti ngu temanya ngu eishomero eri riribayo ngu ahabw'okuba abaana nibateerwa enjura n'omushana ekihaririize abazaire kutaho oburyo obw'okurundaana esente ngu beitu tikyanguhi. Mbwenu turi aho turiyo nitutaho oburyo itwe nk'abazaire b'Akengyera Primary School, mbwenu twaba nituteerera gavumenti omuranga nayo eigyeyo eije etukwatse etuheereze etwombekyere ebizimbe by'abaana barekye kuza aha mushana bakateerwa omushana bakateerwa enjura. Nituteera omuranga eishomero ryaitu rya Kengyera twine ebyombeko tushaba obuyambi gavumenti etuhe obuyambi bw'ebyombeko abashomesa tibaine maju g'abashomesa. Beitu hoona abazaire bagyerizeho baataho amakooko okushomeramu abaana ba nasare ngu obundi omushana gutabateera. Kwonka hoona nabwo enjura ku erikugwa ebateereramu kandi n'omucuucu nigubarwaza emira nk'oku omushomesa arikushoboorora. Nka nk'omushomesa orikushomesa omu kiraasi ezi ezi, ku haagwa enjura ereetwa kuri enyima eteera abaana. Ekindi kiraasi ezi ezi tiziri siminted ahansi n'omucuucu. Abaana baaba batashukiremu maizi nibagira emira. Abeegi nabo bateereire omuranga gavumenti ngu obundi nabo bakaaba nk'agandi mashomero omu ihanga. Nka Kengyera Primary School nk'abaana bato twine ebizibu ebi. Classes P2 and P1 nibashomera ahansi y'emiti kandi enjura ku ekugwa batwejwanzyamu. So n'ahabw'ekyo nkaimwe gavumenti nitubashaba obuyambi kutwombekyera ebibiina ebindi. Ebyo bikiri bityo, we ori mukuru w'eishomero eri, Muhairwe Elliot, Yaashoboorora ngu ebibiina tikyo kizibu kyonka eki baine aha ishomero eri, ngu kureka n'abashomesa tibaine nju z'okuraaramu, nibaraara omu senta, ekirikugarura enyima omutindo gw'obwegyese omu ishomero eri. Nibakyepangisiza, tibaine buraaro, ekirikubareetera okwija bakyerereirwe obundi n'emirimo batagikora gye. Mbwenu nitushaba ngu gavumenti nayo ku yaakutuheerezaho oburaaro bw'abashomesa ahabw'okuba eishomero eri Tiryineho nju n'emwe ey'abashomesa. Tumazire emyaka mingi kwonka twine ekizibu ky'ebizimbe. Titwine bizimbe birikumara, titwine bushutamo bw'abaana burikumara, oburaaro bw'abashomesa tiburikumara. Mbwenu abazaire na heedimasita bacwiremu baagira ngu at least ku baakukoraho fundraising baayombekaho classes abaana baabona ah'okushomera ebintu bikaatebeekana. Aga Gashakwa Siima Nauma wa Tayari West omuri Kazo.